ลำโซน้องโนเต้ไว้ซะอันนี้ก็ตาลบลออ๋อหังไข่แบบบางนึกฟุ้งก็หามแต่ good morning แกก็รอ একদম জাগা পরিষ্কার সখা খাই নাও আনি যে ব্লগ ডেইলি নাই তং না হিংকে করো খুমবাগান উখনুখনা গাই তিনিকে একদম স্রং স্রং ওই থাকা গাই নেনে তো ডাক্তি বাসাবো 4টা 5টা হাইরো বাসা হাंखायबो করো সামরক তাং পায়ে হিংকে করো নিকি যে খুমবো ফাংনো বেবা ফুয়ে খুবই রুপাই খা হিংকে তাবো স্রং স্রং তং তং সুকা হিংকে आंबो बासा द्रप skose mokhang lo sujak jaka mogol tor photor sapaise mokhang rum sapaina ha ingsi ing tong sia khai tabo khaito mokhang lo supai gandi no habbai mabu mui songani wan soi tongon hingkai mai mi temya honi emne se kasa kasa bara kabang ma tong khwa hingkai nene koro dut muthung de samya horo ke phan dut nung nai kri khang kai nene dukan ni dut gai dut pai ti phemang ga angai gai dut rong asunu snung ma jaba hai mon nam sakso to phan washi wushi nung trung ngai ang phung raw sing sinung dut rong na ngai awan ti jemui de sak hingkai mui chak khaine ba de ma songani saman liang kai korong kai wa mui ja wa mri me hot nene pai te mon dukan ni hingkai mui ja chak ki songi ren hingkai chinon borok kha mui ja chak ki chan chung sai tong kai buto sai song bara tong nai rai ku sak sak ki ro chan সময় করে hingkai ang phungni mai mi song pai kha hingkai ang nang no phuna ana ma bu song ka hingkai chini aro hingkai tisa sok phayo ka bu ana ka sa kam ro help khai tong hingkai nene tu no okering ke bu khe do thamsa hingkai ba hingkai to rubber right tong ye hingkai ka sinon boro hingkai bu hingkai phungni mai sa pai kha hingkai han yang ka thang ko mon for digi thango ayang bro dol kam nang hingkai aro kasa zakarok naisren nei thango khang ta nong nam phno ana mau mui song khang ka ang ta bok mai rok sai hingkai ang kaisa jaga thang nai tong khe nong no ang phno ana hingkai nau bo kasa puilan chim pai thok jara nai tong di ani video no hingkai akhai hon je waisa nai man tai skip ta khai di akhai nai tong le ka tuisa khai ani klo klo ui tong kha tui bunung tong o nung bao bisa mai chất hay không sao cái đó bố sẽ mui bố sẽ lấy simen bên bạn mui ala đã xong rồi mình stop với mai giấy phải nữa bố cái anh ta long nó mui phun qua nó anh mui cứ bố hình khai akran chắc ni khai món cái tomato tong có cái masa khai mai giấy phang phải cái có đó hình khai mui ra chắc khi xem khảo khôi phun lia ang mai kesak khuri rakha hangkai tai muja sak khai tong hangkai tai akran bai tomato no chutney khlaiman hangkai tini phungni bai khai kesung han tai tekre di por mau song sak no mai rok sapai kha abse nong no phunu khna ko akran ba jan ni belai ko mur sei hawa bor krum tro han ko tong phiop ko khang rok sui phan ja to phan sak krum te phai tong kha khai ma hangkai tini wati ja phai le sale samon ja sal khet mengla ngai tong gà ta bộ tay sắp sát tòng khang khai anh cảm mà thang này khán khai ta bộ khai anh cảm daily abun cái sang abun mà ngay tòng này sẽ khá khai button cảm bên nào nói tòng khai sai mà nó nữa khai sao bây giờ cái sao comment khai á ang có rupin đi bay để khai an video là cái có deber mà có bay để khai an khai Agrup ini kau berapa kai ka hangkai te kubun je kau buzi ora busuk betap no apa kesana komen klay sabe ka angkel ang kesa confuse eng tong kana no kok thai buli di sani nama bo kesa ano komen klay sabe ka de hangkai apa hum betung ba bo kau sani rupin kau ba di sani ya ba ma kau ba di sani ka no kesa komen klay sabe dia akhai nau je comment khlai ka au bai ha ang khlai chai to na ang khoi te bo ang sap sa as oi thang kara na kai nau phna na ang abo betul kam bu khlai nai tong ta bo ang ko bo stan se tei ma thanga na ang khai ta bo ong ani juta ko sak ja ko khai jing ta bo ko yang suja khai taning ceraya non khai tu sim kai satlang nanga abo aku kam khlen bai hingga kai bosta kai sa tu sim kai sa nango khai no khai khali ke bukrei an busai to ai mon phor digi thangkha phungni mai sa pai kang khai ko lama tui ta bu ang thang ane
chọn rọc hay ít rọc cái tư buri yang quay cái thang tông cái một số nó as cái kiri khai anh này khai là khai ra mình bro rồi xin khai cái sao bro cycle tang khang khai bên kiri age một số bài khai ra khai đó khai bên bài ang kiri khai anh có bữa khai sih aron hai ungo masing hamon sinama kai sito nasib apa ting khamo aron hai bukhnai la be ko sana hai ing tong kha ngoi am tabuk tu sing lo tu sok te rei thangai tong kha khai phuna na ar khoi phunu kran nong finally sok pe ka nai di ko biang jaka buja ne sok pe ka a koeng ro phai jak tu ma khai koeng lama ayang khai wanchi para thangman kulibari tigi thangman khai sok pe ka kra kha ta nong no de camera te pun an hengkai nai di ang bora bosok pai kata bo hengkai nau je ani agerao video nai ne hengkai samang khana kubu bo jaka bo hengkai kubu hengkai sini rubber bagan thangmon hengkai kubu kono hengkai jeng kor rubber ni kam rok khaye hengkai jeng rubber buti rok thum khakai jeng kor rubber sheet khlaye hengkai te rubber rok phre do kor machine tong sini hengkai sini aro kumui rubber ra hengkai bono ni tui phaimon ba bo rubber buti thumui tongo hengkai ang bono help khaisne ni phaimon hengkai ang balting chicken tek thaisa mati hengkai koroni kaisa mura te tongo hengkai kubo kasaka hengkai se rubber machine nok hengkai abo se thomui phaika kumui hengkai bo kun seres khai manjako hengkai mia je rubber ramon abono botabo rubber sheet engko fereri rohar nai tongo ana hengkai puila koro sikang saman khlai makhai kra hengkai te ko rubber ni buti ro kai thangpai ta hengkai patla bokasa saman khlai mana hengkai aboni pore hengkai koyang nau engko right side e nukjade hengkai abo bai hengka last khai ta hengkai abin pore ka angbo no oti phaika hengka kubung ka jini khero hengkai dangdal bo khaja hengkai koro lamai re beka hupura ka okri ni ka yang je ko punu hengkai tini bo je fereri rohotmon hengkai deboni mairok chapaye hengkai bachi songno aro sok phayo ka ekdom buri rok di ba ni ba hengkai i mela ngai tongkha hengkai bachi ni jarai kine khai bibi rai ma tongkha hengkai manai khai jengno ikne rok phunui tong phayo bo ikne rok phalo hengkai kaham han bini aro collection hengkai koto toi khai iknai gulapi kubono nai tongmon hengkai ja tak ja heng sokha angbo na thokjak soka abore pink color hengkai dam khai singjak liya abo kasa dam rok phan ongoi mangkhana singjak liya hengkai uko iknai kermo bachi ti dom abo hengkai 100 taka hengkai kor sarai rok bo tongo bangma masini tongsi hengkai kor sajrai ma le subu i mang kubur jasrai tongkha hengkai jeng khai engko gamsa kangni ra kha tai kuru ralia hengkai ko kasa hengkai an bosai na thokjakmon hengkai ko blue dehna kwkhrang dehna abo hengkai ang na thokjakmon koyang bibi bo iknai try khai tongo iknai thik da kolok de kwar de ni yang korok chela rok khai cherai rok no naisrai ma tongkha hengkai ekdom khula mela ingjra sokha bori rok hengkai i ni bai asuk kubur ingja deba na paija phan senai musungo abo haita hengkai phalmang ka tobo monai song ko ekta phalik to kebere karmang hengkai yang hengkai chongkreng tui nungui tongkha salai kaham se mani ba tini ra chongkreng nungui tongkha samali hengkai koyang hengkai nokhano engko pen kangsala dihini himu chebo hamchak ja ni tongma muni srai sokha hengkai koyang hengkai ne khai dukan ni sokpai kha hengkai muija se songan o khatini horo bo muija phungo bo muija hengkai tabo khai mairok maisa pe kha ka maisa pe kha ka tima tuku kha hengkai ang tabo dino 2 bar jakha 3 bar up 3 bar besir bak klai to titu kumar hengkai mairok sapai mandung pai titu ko pai phaika hengkai tabo khai nongno ang kam sarat man hengkai tangkai phnu ano hengkai bekango 100 taka na hengkai ko red color hengkai hamsak unja anlo de hamsak man hengkai ko blue color hengkai ang hamsa hengkai ang blue color hengkai an nam ani color ekdom choice hengkai koyang bo tv saroksa hengkai no khona kese ingsak khana tong khana kese ingsak soi tongkha hengkai ang tabo khotong se dula nai tongo tabo hengkai ang tv nai kete khotong dul krana hengkai kumu last tongsio natayo rsa hengkai yang dara bahi bo ko serial ni aske buri nai thawo apin bai ang mana hengkai nobo nai de buri nai thokso hengkai ko khotong budur dubur kasa durmon hengkai kumu last hengkai nok ani video no nai thokjak tongkha kisa like comment share subscribe khlai di bye bye